hamjangan abon bagai tini ozorabo bongni nukumni bororongno ani pakate khamani ya pharo te bongni bumung thiple tongi kusung kusung hayung tongi thangtu sing saimano kebo singsara murungan bhaiya jotno sing yakari maknai salsa ya ba sing kathang tong su jorte chini je samungni bisute ching muju khlai kalang buino kha kiori kalang je samungni bisute ching samang kahamni bisute ching chini hayung no sung phunu kalang i ofuna bin bisute ching ohana muju khlai jangnai o dofana muju khlai jan hin kalang thang o mahakena thanai chini 1996 chini kutna bari wo je gotnang mani thang chini bon bona song az khorasa ka je porok saithang ka history no belekino 상리 부금 버사위 만에 바이og나니 ngabaino mawan sugo history no jung kunina pok thekri sing history no mutuma darai thina go sing agung nangke tagise ko langma ka he chobasi chobakri langma mathang jangya awan buge jung salburum burum jung chobabai jing langma mathang jago omagina jung jing da farok mathang janan bagai jung tini dalikin kapal kamini joram mawan sugo jung tini je chini khoroktam je sengkraro thei pisar maingmani chini bangma thing saithangka tini chi robili ton songthung tini sdm sukram deborang thung kwangma jago chung je bujagai tokjagai sekjagai bachon je injustice ni tongmani abon kaisa reason tongo jeta chini thanchani phana chung phonugi manya deba tini chung ojoro belagin kobal kaham chini bubagrani ha bubag netritwe chung jotto tiparasro thanjani chapjaka buskang choban bagai chung tiarani tongkha tabule ang mawan sugu i salsa chungbo justice manchinai salsa chini je tongthai chathai kanthai kokthai bebak je sekjagi tongmani ob kipli manchinai tabule khau khaptung mangka tangi ake chini bubagra jung sai tongu nak thanchang mane bisinte jung salsa kuplaing nai asa kwang meaning tong jung tini bujago bisan maya tongjago bisan maya sathai sekjago kanthai sekjago tongthai sekjago kokthai sekjago bebak jung sekjagi tong tofana jung chini bukhau jung mane krak khlai jung choba khlainen bagai jung logi manya yaba tini chini ohani bubagra 184 jon rajani buthui tini 186 jon raja thongthong busawi jong khorang rei tongo phaidi jung thanchanggai busking choba agolainai ohana chini hachin naikor snam lainai ojora jung chalsa kuplaing lainai on bagai tini te beshi jara duglak chini bubagrani chobani beshi te jung tiprasar chalsa justice manai oma hake jung khatungi matong gai te beshi kolkok to sagla haino hai chini o pandano সংসানাই চিনি অনারেবল এমডিসি ani দাদু রবীন্দ্র দেববর্মন বনং বেলাই বেলেকেন হামবাই মারিও বিন ইনিশিয়েটিভ নামন বিশতে তে চিনি যত আদমস খরকসা খরকসা চিনি বরমন এবেলেং থুং চিনি ব্লক নি প্রেসিডেন্ট থুং জি অর খরকসা যে প্রোগ্রাম বাকি কল দেখিগলাই নাই বরং আনি জবানি সিবাই তানে সেলিউট দিব নং কাম ইনিশিয়েটিভ বিশতে তিনি হাইনো হাইনো রক্তনো চিনি বখা মুইতু খুসারিফিকা ওমা হাগিনো হায়ুংনি মানে যত কমরি থাকবানো o bungrok salsa komori thangetei koma muidungni tongatei khlaijung bongi bagai jung tei bo chini borongona saithangka bongni buskango mangthong eba statue tangnan bai bo wan sujek tongo omoba success ne jung khakao tangge gogono tongo palengke sal palengke jung sal nulaine opobene jung busnga agolai jung chini 10% thinana ko chukuplai khai o haingo jung kuplai ne etini baga sungstum haino hai chini thuijane no khungni khoroktam ni no khungni jotto jaiti gustima phata ko bhusono ani bukhakti angkha khamaya pharo ani seluria pharo haino hai jotto lokol kaham bunu tongtong tini baga sungstum jotona hambai kurmai kya belakena hambai sini em sarno nangkumani kok salangka haja ke sing tabu khaina hai kok khunamuni bukha khangai nai tabu sini buskango kok narne bagan koi nai TTA di sini hapamni CM tinini bo chief guest sini bromgunang sar purno chandra jomotiano tinini o nangkumani kok narne bagai o jarano ya fredi jau sarno Laki hambai joto tinini o
amsani sal pasom na hoy mano jeng moito phainani sal palai meni pandawo phaimanjak phainai joto takok tei bokuk suna oilao paiple hamjamaya pharu phaithok phaijak chini bwskango borom ganang em Suhel Debarma chini borom ganang MDC borom ganang Robindra Debarma borom ganang ex-MLA borom ganang Brishiketu Debarma chini blog ni presiden borom ganang Nirmal Debarma chini West Zone ni chairman borom ganang Ranjit Debarma Deputy WF ni leaders borom ganang Priti Lata Debarma Sibanjali Debarma Tebu YTM ni leaders jotono ane paiple hamjangma te khloma yapare tini ne o salo kichana kognaro siwana poilawa ani chai sikang sanai rono ang hambai maro tani ke sini lai thangjak lai buma mom hai jengjal jarao seng parngai phaika o kok tumarono seng tini hai ne hai bkhawa moito khairo nani bagai sai khana rojak mani bagai tini hai o sal 96 6 tarik November o am sayo mom hai got na ngui thangkha besuk kirima sengsa got na ngui thangkha o kok rok tini seng kok bai chalai hoito mane asuk feeling khaimeya o jorabo bahai khana o am saini lukuro tini seng oma haike khaijagoi phaibu जों कोनो बिचार माया जों अथस सिनि हा हनै जों जतन सिउ सिनि हाव तं तुतै सिनि तं कसं लुकुर सिनि तिप्रासार तिनि जों पालाय मेने बरम गोनां थै थांजानाय सपन निरंजन ते हिरामणि बरमनि सागो बमहाय गतना अंखना अजराव जों mini cinamara wonok mani haike no khainke chin bkhawa busuk kham khamung o gotna no chung tabok no khainke piaba asuk mini kirima sungsake bothar jagoi pojonto chung kuno justice maya chung justice sanglaite oma haike na asuk kuruma palungui phaika o jorawo chung justice santhani gobu sini party ni rong gadal jag ni bagai jung sini dofa sini ti prasa hanai apro homaya ni bagai dei bu oma haike khajak su tini hai jung bubagran netrite tini hai jung teksale thancha ngoi phaimani jora tabo tini hai engke jung dei bu ma khamung jung tabo mawai bu tong jung thanchang mani bagai maui buthangnai jodi जों thancha ngoi buskang phainai salo जों kra khlai choba khaima khaike tei bo mahai kwangma chini tiprasa जों lekhawi bumung sima balia oma haikene botha jakha tokha jakha topana bichar maya ngoi tongmani tini o sal jono hain hai moi to khai ro phiu je phainai salo jate oma hai tang thung ongyana tei chini je rastro bahini hunai tongnai ro jungno rokha khainani bagoi siboro jungno buthana ni bagoi ya apro jorawo chini chief minister tiprasa si ge chini chief minister tiprasa ngui tong tutui bu borok kha khaimani ya ge chung oronu saimane chini bubagra kok samani nang chief minister ngui tma khaine o jagawo buini tola sima tongu hani bangai chung chini bagai alada odikar manani bagai chung tabok je bubagra sawai tongmani borok bai kak mangnai greater tipralen ni bisite chung chini odikar manani nangnai tini chung o rajago chief minister sawai bo sawai pojongto apro sitei bu gotna kotorungu tini madhav barewo gotna angprobu same condition sini Angel and Chinosi chief minister ni charge roi klang mani jora a jora si madhav barewo bu kokjagu
Nggak jepro sung mau apa nanti bu dorok kajau. Bung berna ni bagai, nau ni Chief Minister si azara wah ni berjagna ni bagai. Nggak sung busi thai. Oma hai jora hai ya lai thang mani rog jate ipilui ta phai thung buskang salo. Nini ani sago tak lai thung. Jesini tabo thui thang janai tini o ketham rog ni polak. Jemon sung boni atma gaham tong thung. Hai kene sung phai nei salo buchini tabo kethang tong nai ro. Hai te gotna tang thung. Sung te bu omono moito khaine ni bagoi chini edisini hafang hoite sung phai nei salo oro jaga ote se nai thothok kaisa jotono nok phai kha hingke moito manai ja hai rok sung te bu kaham ki khairo lane sini MDC site thangkha bo stage sunanai hne moni personal level stage sunai ro nai hne ngesung o jaga o chini edc hafang hoite bu sung chesta khaine je oro te bu nai thok te bu moito manai ja sung oro ni pura history o gotna sung pawai thangkha hingke omono pawai thangkha hingke saya sung moito tongnani nangu chini omo kaisa history ngui thangkha je omo haike chini jati rokno bai khai thangkha hai hanoi sung agi raja maharaja ni amolo chini Tripura saro busuk sep tongmani busuk sikol tongmani phiaba chini durbagyo chini kepal hamya ojora kebangma pati bai takogno chini liya ngui thangmani bagai sung omo hai jora sophaike ge sung phaine chalo chini bubagrani netritwe sung te bukrak chobak khaine nangnai omo hai chalo ki filta phaithung omo ni tona hambai khulumbai kha Jatana na taisa hambai maru na taisa sa asuk tong legradi oro kisa pokmas kemakai jeng kisa dari si hapang ni bisingti jatana liman yapano roksa korong nyagongno mutu nargoi kisa tau kesamani jarak nya nai tong khaba oro sekta bisini posisionano kombol ବ୍ୟବସ୍ଥା jerne tai nukhumno sung borno kisa dulai rojakne amage jebung khujane rok ngo phaina nangtu belekna hambai tuni sung sini thang jawabo bromgnang niranjan tai bromgnang hiramoni bromgnang sopon sangam mutu khlaimani o simalno khumbomani bisingtoi tai mutu khlai bisingtoi tuni sini tike disi hapangni bukhatoi mutu khlaimani salnaruk sawoi sung nangkukmani kisisa mutu tongmani bagai okrarokno sengoro bumung khujaknai saita bisini aboni bagai sarbo saitangka ang talu borongni bumno khukangkai noro khoroksa te khoroksa yango phaioi pulen ang koidai thui thangjangnai sini sobani khoroktan takungni buma te bufacham te buni taku bufusongkhana tongkhai bormayang phainai bagan koidai pulero koidai thui thangjangnai sini bromgunang hiramoni babormani nukhuni buma bufa tongkhiba lang buklang phaiba sa phainani bagan koido tai koidai sini bromgunang niranjan baborma thui thangjakha tai borni nok nukhuni borogni phaikangke borno bayang phainani bagan kobok sawa tai bromgunang sopon baborma borni nok nukhuni borok yang phai sini sasone besang phai borno mutu khlama salaro chawai kisi sa ya farmangno ya sa phainani bagai borno khaba phai kobok jaw ang kwanai
Ang pilihan ko ay pagkangsanay sinibram gunang hira monini binima babuno tirini mutuklay masawaya punani bagay koinay TTA di sini CM Honorable CM gunang Sar Purno Chandra Jamatiano Burno oh tirini mutuklay masalo bulaya pare manlosi ya pardiya bakro bayne kay bini manobo ya sangani bagay ko jawo Belakina hambal sarno Belakina hambal Hanang koinay Doon gunang nirasan daboma Tebram gunang sapon dabroma Dorok nukung kung sani Korni tapuni Borni notninggoy Borni dara yake basay Teberni Nukung family di barok ni yago Sini sasong yago Borwa mutuklay Apungan bagan koinay TTA di sini Orang-orang yang Borang sar suhay dabromano Belakina hambal Aja habuk tabuk hai sing omong saya masuk na ang koinay sini okrorok sini oroni warrior so kisa kombol no gana tunani bagay pulan ang koinay purbo sampur di sini mo ekta di sini pula tugredi ang bunong Sablane burung bunung oh burung burung terkenal jatuh nama kena bawa kau jauh buku anjana daberma ini besarnya bunung ke mikil daberma purbo sampur bisi buku anjana daberma next tunggu cipto daberma sonot busak daberma bilas daberma sonot mongol daberma yang pai lain ke bahasa bojoro এরপরে 6 নম্বর তঙ্গ হপিলা দেবর্মা সোনাত মন্ত্রী দেবর্মা দেবরাপাড়া মঙ্গেশ্বরী দেবর্মা দিনবস্তাঙ্গে বমন চন্দ্র কুমার দেবর্মা সোনাই বাজার শঙ্কর দেবর্মা বোখানে বমন জাগলিয়া Purbo sampur di sini. Oh, je khudamai bumurono. Boro-boro tongkang kai yang mau phajane bagaimana khabai khoi koi jauh. Koi nai sini. Wesum Chairman Brahmanang Saronjit Bagaimana. Sikon saya formulo khabai khujaya pore borja samane bagai saya patrobe manke sawo belakina hamba si samno bo tinina moto khema salo kormo mutu muni mari ya phare tongmani bagai next hada jang han hai kone Desa Mengkoi di sini enggak? Desa Mengkoi di sini enggak? Angkonya Suloran di Borma, Bosopara, bukannya Gunung Bibu di Borma, Sobita di Borma, bukannya Gunung Bino di Borma, Golapara, Monus di Borma. Bukannya Gunung Sangkira di Borma, Budra Chokri Para, Subokorna di Borma, bukannya Gunung Argonia, Dosa Para, bukannya Gunung Argonia di Borma, Subokorna, Borma bang yang pandai, sini sarjana bersama payai, ini untuk ni marino telangani bagai, hai pandai, Sumber di Borma, biasanya